saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla wa katano wa matukũ 6 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Nĩ na ũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Wiper kũkũlya Mũkamba akwate Kalonzo Musyoka mbau asumbĩke 2027. President Ruto kũkathĩĩa mũvango wa broad-based, easya nĩũetete maendeeo vaa Kenya. Silikalĩ ya Masakũ kũendeea kũnyaĩĩkĩsya syana sya ECDE lĩu na yĩia, kĩsomo kĩsonge na mbee. Na ũla mwalimũ ũnooaiwe nĩ Al-Shabaab Garissa kũthyũmũw'a Mwingĩ, ũseseei kwa alimũ ũyendeka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnathokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ngwatanĩo ya ODM na UDA ungu wa broad-based government ta ĩetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya mosũngĩo maku tũtavĩtye kana ngwatanĩo kana silikalĩ ya vamwe ya broad-based ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ UDA na ODM ta ĩetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana myei 18 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a, atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩmaendeea kwonany'a mũĩkĩĩo na mũtongoi wakyo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa thanthatũ vaa nthĩ ya Kenya, maiweta mwakanĩ ũsu twathi. Maiweta ũũ na ũlũngalu wake nĩ kwĩthĩwa ate na ĩtomo ya malĩ ya mwene nthĩ ta itui nene syake sya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Maineena kavindanĩ ka kyathĩ kĩmwe kũya Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, mũmbunge wa kaũntĩ ya Makueni, Mwandu Rose Moseo, na mũmbunge wa Kibwezi East, Jessica Mbalu, nĩmendaa ene nthĩ mekala ĩtina wa Kalonzo ũsakũaninĩ tũendete vamwe na kũsunga kula syake kũĩkĩĩthya kana nĩwookĩla e mũsindi. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka ũmbano vala Jessica Mbalu wavyaĩte kwa ũneeni wa President William Ruto wa kana Kalonzo Musyoka nde na mũlati wonany'a wĩkĩte wa maendeeo nthĩnĩ wa myaka 40 yake ya ũtongoi wa vaa nthĩ ya Kenya. Aithingĩlĩla lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui ũla Ruto wĩthĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi nĩmo maakie na Uhuru weekĩiwe mĩsingi ĩvindanĩ ya Kalonzo e Vice President. Na kũsukumĩĩwa na ĩtina wa President ũtiĩe wĩa ena Ruto ta mũnini wake kwĩtha matenda kũendeesya waki waw'o. Nimetembea Kenya yote na tutaendelea kutembea Kenya yote, na tukipata nafasi, hata nyinyi mtokange tuende mjionee kule kwingine. Kalonzo potea wa kwĩvaka na chama cha Wiper. Mr. Charles, because of the unity of the party. Wengine wanasema Kalonzo sijui, hata hiyo umesema barabara. Ile barabara umetoka nao pale Kibwezi kwenda Kitui ilianzishwa na Kalonzo Musyoka. And today inaenda inaendelea kusonga. Kalonzo Musyoka amefanya kazi ama hajafanya kazi? Mimi nilitupiwa tear gas kwa gari, na nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mũmbunge wa kaũntĩ ya Makueni Rose Moseo aikwata mbau ndeto ii eweta nthĩ ya Kenya nĩkũlũngala mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo katĩ wa ingĩ ila siendete naĩ ungu wa President William Ruto ĩla Kalonzo Musyoka ũkwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Vaa yendaa Akenya kwĩthĩwa meyũmbanĩtye kũsesea kula sya Kalonzo Musyoka na ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ ũsu tũendete. Kura zikipigwa, ni lazima tujitolee bila malipo ama malipo iko, tukachunge kura hizi. Tukazungukie kura, usingoje kulipwa, lakini utakuwa, hata wale walikuwa wanapigana Mau Mau, hakuna mtu aliwalipa, lakini walikomboa Kenya hii. kwa kutumia damu yao. Naenda useme ya kwamba nakomboa Kenya kwa kuweza kusimamia kura hizi ili zisiweze kuibiwa. Atongoi aa maikosoma ma atongoi ala methĩĩtwe maivũthĩsya kyalo kya Kalonzo Musyoka sya kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Kwa nini unaamka unasema mimi navaa yellow? Si nguo. Mũndũ ũsu. Lakini ni siasa, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tumefunzwa, why do you belong to a party? Kwa nini unakaanga kwa chama? Mwingine anakuja, anatoroka, mwingine anakuja, anaanza kudish na kukula na mwingine wa yellow. Mabua maitũ. Si ndio? Ena wĩ mũkĩto, ĩkala na kĩto. Ena wĩ wa Wiper, ĩkala na andũ ma Wiper. Hatusemi msisalimiane. Lakini kĩtĩkĩsyo. Chorus. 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 Mimi ningekuwa Amerika leo. Mheshimiwa Kalonzo, umeona huko Amerika? Aireceiviwa na andũ me vaasa, watu wako mbali. Wanamreceive vizuri kabisa. Na anaambiwa, "Kalonzo Musyoka, tosha. Our six next president." Harambee! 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 Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwaendeea na ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA ta nzĩa ĩmwe ya kũtwaĩĩsya maendeeo kĩla kona ya nthĩ. Aineena na maana ma ene nthĩ kũya Kongoya, kaũntĩnĩ ya Mombasa, Ruto nĩwasya kana kũkwatany'a ODM na UDA nĩ kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana na kana vai mbaĩ ĩkũtiwa nĩ ĩtina tondũ vethĩĩtwe mbeenĩ. Aiweta walany'o wa Nyota nĩ wa kũuna mũika, aivũthĩĩsya ũlei na kũweta kana mayĩ na agenda. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. President William Ruto nũkũweta kana yu ngwatanĩo ya kyama kya ODM na kĩla kya UDA nĩ ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavikĩĩwa nĩ maendeeo isionĩ na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ ngalĩko ya Kenya ĩnavikĩĩa kũtiwa na ĩtina. Na ndio sababu hiyo tumesema tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutatembea pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunawaleta Wakenya pamoja. Mombasa hoye! Mombasa, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Tushirikiane? Tuendeshe maendeleo? Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala methĩwa mayaanĩa ilovia sya mũlati wa Nyota kwĩ amũika kauntinĩ ya Mombasa, Kwale na Taita Taveta, President William Ruto nũendee na kũkathĩĩa ũthũkũmi wake na kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei na ĩla ũkũmĩweta ta ĩte na agenda kwĩ mwene nthĩ. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia, "Msitubebe ufala bwana. Wasitubebe ufala." Hamwezi kukwepa kutuambia agenda yenu ni gani. Mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. 2027 tuko na nani? 2027 tuko na nani? Hamkuulizwa chama chenu ni gani? Hamkuulizwa kabila yenu ni gani? Hamkuulizwa mnatoka katika sehemu gani? Hamkuulizwa unamjua mwanasiasa gani? Msimamo wa rais, msimamo wa UDA is to have a Kenya that is all inclusive. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala yu amũika makũlw'a maikaetĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduthi isionĩ vala woneka aivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kũtĩĩsya kũtwaĩĩsya maandamano. Wale, nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, "Nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukuwe bwana mkubwa, na hawa vijana huna mpango yao. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza? Nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana, wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndongoi kĩvathũkany'o sya kuma syamanĩ sya ODM na UDA nĩsyatwaĩĩsye ũmbano wa wanda kauntinĩ ya Ilovi kũendeea na ũkũnĩa maleve silikalĩ ya broad based. Atongoi aa matongoew'e nĩ Seneta Mwolote Mwandu Tabitha Mwatinda. Ndongoi ithi nĩsyalũlũmĩilye kana ene nthĩ kauntinĩ ya Ilovi methĩwa mayĩendeea na kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ, no ngi makwate maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Mwaka mweũ na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mavika kyathĩnĩ kya kĩũteti ungu wa mũvulĩ wa silikalĩ nthanthau, atongoi aa matongoew'e nĩ Seneta Tabitha Mutinda nĩmalũlũmĩilye kana nĩmeendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto nzikayonĩ syake sya kũtwaĩsya maendeeo, na vala maweta kana ũsakũaninĩ ũkĩte ta makaũngama na President ũnyuvaninĩ ũsu kũĩkĩĩthya kana nĩwasakũwa kwa ĩlaa ya kelĩ. Sisi tutabaki kwa President William Samoei Ruto. Nataka kusema, na sisi tunataka kusema, hakuna kigeugeu, hakuna vigeugeu kwa ODM. ODM iko imara. Mama mboga atakuwa wapi? Tuanze kufikiria, jamaa wetu wa bodaboda watakuwa wapi? Wale mafundi wetu watakuwa wapi? Wale watu wanabiashara watakuwa wapi? Tusiingie kusikizana na chama cha UDA na chama cha ODM tukiwa tunafikiria viti ya viongozi peke yake. Tuanze kufikiria wananchi. We call a National Executive Council meeting na sisi tujitoe kama ODM katika Azimio. Tuendelee na mambo ya broad base, kwa sababu hatuwezi kuwa mguu moja hapa, mguu moja hapa. Ndongoi ithi nĩsyakathĩa ũthũkũmi wa President William Ruto, na vala manengane ngelekany'o ya amwe ma maendeeo ala silikalĩ yake ĩvikĩte na kwĩka kuma ĩla kyama kya ODM na kya UDA mekĩie wĩw'ano wa kũthũkũma me mũamba. Anasema ya kwamba he wants to return this country into a state of economic viability. Yaani kazi, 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 kazi. People of Nairobi are saying Nairobi shall not be singing to a tune that is not a Nairobian tune. The Nairobian tune is a tune of unity, a tune of development, a tune of taking people and taking care of the citizens of this city. Nairobi in one accord says that the Nairobi tune shall be a broad-based tune and nothing else. Tutafutie nyota ya kina mama. Wamama, eh? Wamama. Tunataka nyota ya kina nani? Tunataka nyota ya kina nani? Kavindanĩ kau, Mwandu Tabitha, na ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya mwaitũ kaũntinĩ Ilovi, nĩwavũthĩĩsya ũteti wa kĩ-mbaĩ, na vala waweta kana kaũnti ya Ilovi ta ĩkuĩte mbaĩ syonthe sya Kenya. Tuweze kuchukua viti zote za Nairobi kama broad based, lazima tutakubaliana, kwa sababu pia wana Nairobi wanataka jamii zote ziwakilishwe. Chama cha broad based hakina ukabila. Ati nini? Mkasema nini? Mumesema women rep. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kuma kũya Kangundo nĩ kaũntĩnĩ ya Masaku, ungu wa mwene kĩvĩla woo Cecilia Sila, nĩmaweta ve vata wa kũnenga aka myanya ya kũtongosya maikũlya mwaitũ meyumĩlye kwa wingĩ kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani ũla tũendete. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, mwaitũ aa nĩmenda aka manewe myanya ya ũthũkũmi na mayĩeka kũvathũlwa ĩla mekũkitĩa ivĩla sya ũtongoi. Mboni Mũtĩsya na ĩlivoti. Aitũ aya maweta kana no nginya aka ala angĩ manewe myanya ya kũtongosya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, kwĩthĩwa aingĩ monanĩtye mea ma kwenda ũtongosya, na vai vata kũmavũthĩĩsya kana kũmavathũla ũtee mĩsinginĩ ya kĩũteti kana ũkĩmena. Na nĩtwendaa aka manewe opportunities, manewe opportunities ona government-inĩ, katika county government, katika national government, manewe appointment nĩ kana mathũkũme andũ moo, nũndũ ũthũkũmi wa mũndũ mũka, vala ve a successful man, vethwa a woman behind him. Yes. Na ĩndĩ no ithyĩ tũi na siasa sya numano, ate nĩtũkwatanĩte twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Kuma ĩla Kenya yoosie uhuru kũkovika yu, tũnyuvaa MP ma aũme. Na yu this time round, ithyĩ aka nĩtũkwatanie twasya ĩ, twĩenda mũndũ mũka Kangundo, nĩ kana twone kana nĩtwĩthwa na ũalyũku, kana maũndũ nĩmeũthi mavĩndũke, na ĩndĩ ĩno numano siuma katĩ ka aka ala meĩtye ivĩla. Vaa maikũlya ngwatanĩo ya kũendeea na ũmasukuma nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũtongoi vate kũmavũthya kana kũtũmĩa ndeto sya numangano na kũkwatana kwa vamwe kũsukuma maũndũ moo. Na twĩ tayari twende from village to another one, kuma group kũthi ĩla ĩngĩ, tũneenete na mũika, tũneenete na atumĩa, tũneenete na kĩla mũndũ, na kw'onthe kũla tũtinda. Nĩtũũkũlya aũme asu metasya ivĩla, nĩtwamavoya mwethya, na twavoya mũndũũme w'onthe mwethya, aũme maitũ, syana sitũ, ithyonthe tũkũnĩe Stella Nzembi kura aende parliament, ew'e ũndũ aũme asu meka ata. Yu kĩla nĩtonya kwasya nĩ kĩĩ, twĩ na Cecily Mbarire, ũla nĩ governor wa Embu. Na Cecily Mbarire atwaĩtwe Kisumu. Na akokoĩtya kĩvĩla va, ũgavana va, Embu, kũla umĩte. Twĩ na Millicent. Millicent nake atwaĩtwe Zimbabwe. Na akauma ku akokaĩtya kĩvĩla Zuba. Yu nĩkũlya atĩĩ, kwani kuna ubaya gani? Kwĩna ũthũku wĩva ĩ? Mwĩĩtu witũ ĩ, aokĩte o akasyoka nake akoka akoka ũthũkũma kũũ ĩ. Vena kĩndũ kĩthũku? Aiye. Ve kĩndũ kĩthũku? Aiye. Kwoou mwĩasya ata? Kĩvĩla twaĩlĩte ũnengo. Stella Nzembi. Kuma 1963 nengĩ tũtaaĩsa ũkwata mũndũ mũka. Why can't we take her? No tũmwosa onake tũkamwosa akatw'ĩka kana nĩwe ũtonya kũtũngamĩa Kangundo. Na ĩndĩ tũyĩeke ĩkĩwa talent ya mũndũ mũka ĩ, kũvw'ĩkwa misi. Ĩvw'ĩkwa misi nena talent. Na talent ndĩkũnĩthaw'a wĩa. Na yu ndevoa atandanie, atande talent yake. O ta ũu nĩmakũlya aka ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũkwatanĩa vamwe kũsukuma ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, kenda kumĩlya ndongoi sya aka isionĩ kĩvathũkany'o na kũkwata ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aka ala twĩ vaa, ala twĩ mĩsyĩnĩ, nĩtũtetheanĩsyei kũmobilize andũ maregister ta voters, nũndũ kĩla kĩtũtonyethya kwosa ũtongoi mũseo nĩ kwĩsĩla kũregister ku ta voters, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwanyuva atongoi ala onthe tũenda, nĩkwĩtha nĩtũenda ona Kalonzo e mũsumbĩ. Kwoou nĩtũenda kĩndũ kĩĩ wĩse ĩthĩa nĩtwetũngĩanĩa mbee ta Akamba na aka ma Kangundo, tũregister ta voters na twĩmobilize ona ala maemewe nĩ kũkĩla makose kula, tũmatetheesye wĩse ĩthĩa nĩmoosa kura, nũndũ kura nĩ numbers, kura ti kanyw'a. Na syana sitũ, amũika ala mwĩkie mũminie sukulu, nĩtũũmũkũlya o nenyu mũregister, mwose kura, nĩ kenda tũtetheanĩsye kwosa kĩvĩla kĩĩ kwakya tene. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM ungu wa broad based ta yĩetete maendeeo va nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya silikalĩ ya broad based vai kĩndũ yĩendeeisye no kambeini sya 2027 na kũthi mayumanga opposition leaders. Etwa Molly Mutie kuma Dandora Phase 1. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV hakuna maendeleo. Ũngĩ akasya nĩ mũsee Kakũti wa Katothya Mwakini akasya yes tena sana. Solomon Vathie, maendeeo ma Ruto, thĩna wa Ruto nĩ kũneena ate kwĩka. Tũtaminĩkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo angĩ ala we ũtũma nthĩnĩ wa nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkumũkanĩlye. Ũtũtavĩtye kana nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM ungu wa broad based ta ietete maendeeo va nthĩ ya Kenya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩ na courses sya diploma, o ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9 kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩ na courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩ na catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism, maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩ na nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695, ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916, ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩ na kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nthĩnĩ wa ũthokyo ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ isio mbingĩ sya kaũntĩ ya Masakũ inakũsĩĩie ũnyivu wa mbua na ene nthĩ kũkwata moseo ma mũũndanĩ manini. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na kũtwaĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu na yĩia kwa syana sya ECD kona syonthe sya kaũntĩ ĩno, na kũĩkĩĩthya kana syana syonthe nĩsyaendeea na kĩsomo vate mathĩna. Maineena ĩtina wa ndambũka masukulunĩ me kĩvathũkany'o Athi River na Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista wa kĩsomo kaũntĩnĩ ĩĩ, Consolata Mutisya, nĩwakũlya ateti ma kĩkundi kya maũndũ ma ũteti walany'onĩ ũũ aivũthĩĩsya nzeki ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nĩneena ĩtina wa ũtambũka sukulunĩ wa Athi River na ũla wa Mavoko ECDE, kũisya ũndũ walany'o wa wai wa lĩu, o ũndũ ũmwe na kwaa kwa yĩia kũendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesya kwĩanĩwa kwake, ndaelesya kana walany'o ũsu ũendee na ũtwaĩwa kwa na mwolooto wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, kũu syana na asyai masukulunĩ aa maendee na kũunĩka vanene. Ũmũnthĩ twaendeesya na ndambũka yitũ ĩla twĩthaa tũitethya masukulunĩ aitũ ma ECD ma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twookolilya ũndũ syana sitũ syũyaa, quality ya lĩu na yĩia, na ũndũ masomaa na quality ya masomo moo, na ũndũ masomethaw'a. Ũmũnthĩ twatembelea sukulu sya Mavoko, ta yu twĩ vaa Athi River Primary, vala ve ECD yitũ, na nĩtumĩte Mavoko Primary, vala ve PICD yitũ. Na nĩtooka nĩtwoona syana sitũ siiya mũsele na mboso na yĩia. Mũvango wa ũya syana ikaya mũsele na mboso na yĩia nĩ mũvango wa Excellency Governor witũ weesililye oona syana ii nĩsyaĩle ũnengawa lĩu. Na kũlingana na ũndũ twooka twoona, twoona syana sitũ nĩ mbanĩe, syĩsaa nesa ikavũna, na syĩ na mũyo na syĩ na afya nzeo, na masomethĩwa nesa. Ũũ nĩ mũvango tũendeeaa o tũlyaĩtye ũndũ masukulu maitũ maendee, o na aso na ngeleko ya masomo, kana syana sitũ nĩsiendee na ũsoma. Kĩtuminĩ kĩĩ ndaendeea na ũkũlya amwe ma ateti, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kwenda kwananga walany'o mavetange siasa, ndaelesye kana walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩwa kwa wĩthĩanu na wumĩlu ũla waĩlĩte. Ndienda ũneena ĩũlũ wa mũvango wa ngavana wa yĩia. Ve ala mekũete propaganda ĩũlũ wa mũvango, na tafadhali umyai propaganda kana siasa mũvangonĩ wa kĩsomo. Yĩia yĩĩ yĩandĩkĩtwe expiry date nĩ matukũ 30 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Kwoou yĩia yĩĩ yĩ fresh na nĩ ĩseo, na syana sitũ nĩsyumya na syambĩĩe ũnyw'a tene, na noyo sinyusaa. Kwoou mũndũ ũkwĩkĩa siasa vaa ethĩa ikosea syana ii sitũ sya Masakũ na asyai moo ala matũnengete syana na ala me mũsyĩ meaanĩe kana syana syoo nĩsiũya nesa na syĩnyw'a yĩia. Nĩ ũneeni ũla waendanie wa MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Anastasia Mutevu na mwalimũ masukulunĩ aa maendee na kumya mawoni me kĩvathũkany'o maikũlya walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala matanavikaa masukulunĩ ũendee na kwongeleka. Program ya Excellency Governor witũ wa Masakũ, wa Excellency Governor Wavinya, nĩtethetye mũno nũndũ nasisya noona population ya school yĩendee na kwongeleka. The numbers sigrowĩte, like this class yĩna syana 68, na ũndũ tweewa last year they were fewer. Nĩ andũ maumye siasa masukulu, especially syananĩ ii nini. Na mũno mũno andũ ala ma spread ya propaganda, ona mo ene maĩ na syana ma sukulunĩ, na maĩ na syana sya ECD, ona ingĩ masomethasya private schools. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya, ta bado ona eka nini ta twĩ asyai, andũ maumye siasa masukulunĩ maitũ, nĩ kana twendee na kũsupport education nthĩnĩ wa Machakos County. Kwa hivyo, hongera mkuu wetu. Pia tunasema hii mradi isisimamishwe, izidi tu kuendelea, na wazazi wanashukuru sana, wanasema watoto wanafurahia, wanasema wanakunywa maziwa, wanakula maharagwe iko smart. So, mi nashukuru na kusema ni asante. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa ECDE wa Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Kyathĩ kya kũmumaasya ũla mwalimũ ũnowaiwe nĩ ikundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab kauntinĩ ya Garissa nĩyatwaiwe ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Ienzo vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui. Kũatĩanĩa na mwana-a-inyia Nicholas Mbulo nĩ kana mwalimũ Stephen Vundi Musili mbee wa kũvithũkĩwa na kũawa nũneethĩawa aikwata matĩsya kuma kwĩ andũ matesĩkĩe, na vala ĩtina wa ũkũlya valũa ya ũthamyo kwĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, kĩĩo kya mũtũtia kĩyaasya matunda o na kũvikĩa kũtelemw'a kũvutwa wĩanĩ. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Kyathĩ kya kũmumaasya mwalimũ Stephen Vundi Musili kyatwaiwe mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Ienzo vaa kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, na vala kũatĩanĩa na mwana-a-inyia Nicholas Mbulo nĩ kana anowaiwe nĩ imaimai sya Al-Shabaab kauntinĩ ya Garissa vala ũnasomethasya, ayongela na kwasya mwalimũ Stephen nũnakwataa matĩsya ĩvinda ĩnavu ĩtina mbee wa kĩkw'ũ kyake, na kĩĩo kyake kya kwĩtya valũa wa ũthamyo kwĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kyalea kwĩthukĩĩw'a, na vandũ vake atelemw'a kũvutwa wĩa kũvikĩa esa kũvithũkĩwa na kũawa nĩ imamai. Ndugu yangu alitishiwa. Mimi sijui kama ni sister wake ako hapa, sijui muona. Na after kupata hii, nilimpigia simu. Hai! Mimi mwenyewe sikutumana. Nikamuuliza mwalimu, "I've got the information that ndugu yangu ametishiwa. Ako assured aje security yake akiwa huko?" Mwalimu alinijibu, naitwa Mr. Kasim, sijui kama ako hapa, na kusema, "Nicholas, I assure the security of your brother. I've sat down with my committee, teachers, chiefs, all those." Rono. Now we have assured everything. But nilimchallenge kwa kumuuliza, kuliko kukaa hii chini kuongea, mbona msimpe transfer jameni? Kavindanĩ kau, namo alimũ ala mathũkũmaa isio isu sya Garissa na kũla kwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda kwĩna ũvungũlu wa mũuo, nĩmaweta kana maendee na kũthũkũma na wia mwingĩ na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ, maenda nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kũthĩnĩkĩa thĩna wa mũuo isionĩ ii. Wakubwa wetu, kama kuna vile mnaweza kusaidia, aidha security ikuwe high, lazima mtutoe kule, tuache kusumbuka, kwa sababu tuko na ujuzi wa kufunza wanafunzi na tumesoma, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua tunapofanya kazi kule. Hayo naongea kuhusu walimu ambao hata mimi nikiwa hapa jana, nikiwa kwa gari, nimepigiwa simu nikaambiwa mahali penye nafunza kumeonekana watu wawili ambao hawajulikani na walimu wamelala kwa shida. Jana nikiwa kwa gari, nimepigiwa simu, mwalimu akaniambia, "Mwalimu, uko wapi?" Nikamwambia, "Ninaelekea level sisi ya 60." Akaniambia, "Mwalimu, kuna watu wawili wameonekana pale na sisi tuko na hofu, hatujui." O wĩ o vo, nake MCA wa Kyome Thana, Alphonse Mũkwayũ Mũsyĩmi, e mwamba na mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũsya Ngũna, nĩmonania kũmakw'a kwoo nĩ ũndũ alimũ kauntinĩ ĩĩ na kaunti ingĩ, na mũno ĩĩ ya Kitui, methĩĩtwe maithĩnĩa kauntinĩ ĩĩ ya Garissa. Mũmbunge Charles Ngũna aiweta kana nũkwĩkĩa kĩthito kya kũkwata ũthamyo kwa alimũ onthe ala mathũkũmaa isio ii kuma kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, na mũno kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kũthamĩĩw'a masukulu ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kaunti ingĩ ila syĩ na mũuo wa kwĩana. Nikiungana na waalimu vile tunalia, hii wodi yangu katika miaka 3 tumepoteza zaidi ya watu 10 kutokana na uharamia wa North Eastern. Juzi tulizika watu tano ambao walipigwa na grenade mahali inaitwa Elwak. Huko North Eastern watu wetu wamejaa kila pahali. Ukienda Takaba watu wetu wako huko. Ukienda Mandera watu wetu wako huko. Garissa watu wetu wamejaa. Nimesikia walimu wakitoa wito ati mtolewe kule. Mimi ni mtu wa security na naelewa. Katiba ya Kenya inasema kila Mkenya ako na haki kuishi kwa kila point ya Kenya. Ndio muambiwe mtafutwa kazi, mkuje mnione. Ama namna gani? Mkuje mnione. So, TSC, make a way of balancing this by Monday. Msiende kwa hiyo madarasa Garissa. Si mnasikia? By Monday, hakuna kuingia hiyo madarasa. If you come from Kitui County, funga mizigo, mimi nitakupeleka huko, hata kama unatoka Mutomo. Utaenda Mutomo sub county. Utaenda Mwingi Central, na utakuja hapa Mwingi West. Ama namna gani? Mwingi noete. Andũ maitũ itu noete. Na nĩ mũtine. Ũndũ ikazi nĩ wakwa kũthika suo. Namo maovisa ma nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ala mevikĩte mathikonĩ aa nĩmathaa alimũ kana matambya ala maĩlĩte nĩmekwoswa kũĩkĩĩthya mũuo wa alimũ isionĩ ii sya Garissa na mawĩthyũlũlũko. Solidarity forever for the union we shall. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Yenzuva, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Tũtambĩte kwinĩa maũvoo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 kũkonĩa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana kyama kya UDA na kĩla kya ODM ngwatanĩo yo nĩyetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Akasya Mũtongoi TV ndikwona nũndũ vati elĩ mendanasya mate kwĩw'ana. Wasisya Sifuna, Winnie Raila na Babu Owino nĩmeũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Ruto. Oburu ethaũka na asu ĩndĩ tũtavikĩte 2027 akaina wathi wa Sifuna, Winnie na Babu Owino. Na no mũsumbĩ wa thanthatũ nĩ Doctor Kalonzo Musyoka 2027. ODM nĩ mbaanĩku, Team Sifuna na Team Oburu. Kaa nĩ kalata ka Ruto kũaany'a ODM. Tũtavikĩte ũsakũani na 2027 nĩ Peter Mboya kuma Kalongo kũya Kĩlũngũ. Nĩ mũvea Peter nũndũ kwa mawoni maku. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.